Si Babe kerja sendirian aja. Alhamdulillah udah kebeli bambu. Bagan yang lama udah pada keropos. Rezeki alhamdulillah kebeli bambu juga. Bikin bagan baru. Ada apanya? Si Kohar kemana? Si Kohar. Bukan di situ tadi, ada di situ Kohar. Tunggu dah, tapi ke situ dah. Ada apanya? Manggil Babe? Itu katanya si Kohar mau pergi ke rumah kakeknya. Mau ke rumah kakeknya? Ya kalau emang si Kohar mau pergi sih, sebagai orang tua Babe izinin. Kalau buat niat dia baik mah. Ya, saya mah sebagai orang tua cuma bisa doain anak biar sehat, biar selamat di jalan. Bener, Mak. Babe juga setuju. Ya, katanya mah begitu. Ya sih cuma bisa doain aja. Oh. Biar dia sehat. Waalaikumsalam. Salam. Tadi gua denger katanya lu mau pergi ke rumah kakek. Iya, Be. Sebenarnya Ayo udah ngomong sama Nya dari jauh-jauh hari. Cuman baru kali ini saya sampein ke Nya. Ya, gua sih sebagai orang tua ngizinin lu ke rumah kakek. Apalagi lu mau bela diri katanya lu. Gua sebagai orang tua ngizinin buat kepentingan lu, buat jaga diri lu. Iya, Be, makasih, Be. Emang dari dulu itu udah keinginan saya, Be, buat belajar bela diri untuk melindungin kedua orang tua. Apalagi kita Bener. menolong orang lain. Ya. Sebagai orang tua sih pesannya jangan sombong. Jaga diri. Jaga diri baik-baik. Kesehatan, jangan Iya. lupa sholat. Jangan Iya. lupa sholat lima waktu. Pasti yang namanya ibadah wajib buat kita sebagai muslim. Bener, bener. Sebelum Iya. lu berangkat, ya, titip salam buat kakek. Buat Nyak juga titip Ya. salam buat kakek. Pasti, Be. Nya, nanti ayah salamin sama kakek. Iya. Yaudah, Nya, Be. Mau berangkat dulu sekarang. Iya, iya. Hati-hati ya. Hati-hati di jalan. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Kawar, masa kita ngediam aja di balai? Atuh ini, waduh, udah pusing pala. Apa perlu kita ngerampok? Ya betul Bang Kobar, apa kata Bang Robert? Mending kita ngerampok daripada diam aja Bang Kobar. Justru itu selama ini lagi gue pikirin. Gue juga sama pengen ketemu makan enak kayak orang-orang. Sekarang menurut pendapat lu gimana? Yang mana kita rampok? Nah, betul Bang Kobar. Boleh itu, ide bagus itu. Ayo, baik lu bapak kita ini sebagai ketua rampok di sini. Ayo Bang, kita berangkat. Baik, sekarang juga kita berangkat. Ayo, ayo Bang Kobar. Semakin lama semakin bagus anak-anak perkembangannya. Mudah-mudahan ilmu yang gue berikan bermanfaat buat lulu pada tong. Kalau bukan karena padepokan ini, kagak mau gua ngajar-ngajar lulu pada. Mudah-mudahan aja lu bisa nolong orang kalau lagi kesusahan. Sepertinya anak-anak udah cukup nih latihan. Kayaknya gua kudu ngeliat ke sono. Udah cukup hari ini latihannya. Kakek. Cukup hari ini latihannya. Ajak teman-teman lu istirahat. Waalaikumsalam. Terus semangat latihannya. Kaki bergerak, kaki bergerak. Oke. Kakek. Assalamualaikum. Kek. Ya. Sebelumnya Ai mau berterima kasih sama kakek. Semoga apa yang diajarkan sama kakek bermanfaat untuk jaga diri saya. Insya Allah. Gue perhatiin gerakan lu udah bagus. Ya. Kayaknya cukup latihan hari ini. Besok kita lanjut lagi. Ya, Kek. Baiknya hari kita rampok. Udah pasti ada jalan buat ke depan. Duh, hutan ini dapat mari. Coba dah, jalan. Rampok. Gimana caranya nih hari kita harus hasil, kita rampok. Senang-senang. Iya betul, Bang. Kita nih hari harus dapat hasil, Bang. Benar, kita senang-senang hari ini. Nah, ada warga nih. Alhamdulillah. Coba dah, saya tanya. Assalamualaikum, Bang. Saya mau nanya. Dari tadi saya jalan ngubek-ngubek di sini muter-muter. Tujuan saya mau nanya ke abang. Iya. Apa abang kenal kakek Bonang? Oh, kakek Bonang. Kakek Bonang saya kenal. Iya, itu kakek Aye. Cuman Aye mau ke rumah dia, nggak tahu jalan. Apa bang tahu alamat rumah kakek Bonang? Saya tahu rumah kakek Bonang. Dari arah sini lurus terus ada perempatan belok kiri. Oh, berarti dari lurus perempatan pertigaan belok kiri. Iya, pemuda. Oh, perasaan tadi Aye udah lewat situ bang. Belok. Mungkin Aye salah jalan. Iya. Yaudah coba nanti saya balik lagi dah. Iya. Yaudah, makasih bang ya. Ya. Yaudah bang, Assalamualaikum. Saya pamit. Di sini tempatnya kita beraksi. Tempat kita ngerampok, tempat kita cari makan di sini. Bener bang, di mari bang tempatnya udah bagus. Pasti banyak orang lewat mari bang. Betul Bang Kobar, di tempat kita beraksi. Kita senang-senang, siapa tahu kita dapat hasil di sini. Iya bang, kalau dia sampai ngelawan kita bang, biar tahu siapa kita bang di sini bang. Kita yang punya wilayah di mari bang, kita habisin bang sekaligus bang. Kita hajar bang, kita gebukin di sini bang. Kalau perlu bunuh, langsung buang ke laut. Bener bang, rampok, begal, udah urusan kita bang. Kita berdua yang ngadepin tuh orang. Betul Bang Kobar, ini udah kerjaan kita sehari-hari Bang Kobar. Kalau kagak begini, kita kagak bisa senang-senang Bang Kobar. Emang pencarian kita di sini, di kota kita nggak mungkin, di hutan kita rampok, kita begal, kita punya kerjaan. Nih, gua paling demen punya anak buah kayak begini nih. Weh, bang, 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 bang. Ada orang bang, lewat bang. Mangsa kayak itu. Bener bang, jadi perlu kita samperin bang. Ayo. Ada yang kejar, ada yang mau berbuat jahat. Permisi, abang. Saya mau numpang lewat. Boleh aja lu kelewat. Cuman asal lu tahu harus bayar pajak di sini sama gua. Waduh, maaf abang-abang. Saya di sini cuma sekedar mau numpang lewat. Saya pun nggak bawa apa-apa. Lu nggak tahu ini wilayah gua. Nggak tahu. Setiap yang lewat di sini harus bayar jatah sama gua. Waduh, maaf abang-abang. Saya hanya orang biasa, orang kecil. Kalau bisa, tolonglah jangan berbuat jahat sama saya. Ah, udah lu gak usah kebanyakan bacot. Ya, benar. Habisin, Habisin. habisin. Ah, gak usah kebanyakan bacot lu. Anjing. Oh, berarti cara abang begitu? Harus keras sama orang. Bang, oh no, bukannya orang yang tadi nanya kita bang? Ya. Kayak ada perkelahian itu bang. Ya. Ya bang. Bang, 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 bang. Ini ada apa bang? Tolong saya bang. Coba abang yang jelas bang. Ini sebenarnya ada apa? Tadi saya di sono ngelihat ada orang berantem bang. Ada yang berantem. Iya bang. Wah, ini kayaknya ada yang nggak beres di kampung ini. Iya bang, Waduh. tolongin bang. Ya udah, kalau itu coba saya paranin ya. Ayo kita ke sana ya bang. Ayo, ayo bang. Ya. Ajar lu. Maju. Bangsat lu semua. Cari main keroyokan. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, Mana dia? ini bang. Bener bang, ayo berdua ngeliat bang. Wah, abang salah lihat. Buktinya ini kagak ada. Bener bang, tadi saya ngeliat berdua di sini. Wah, apa jangan-jangan udah pergi? Kita telat datangnya nih bang. Abang-abang, ayo mau lanjut perjalanan lagi ya. Assalamualaikum.